Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih bersama saya. Di kesempatan kali ini saya mau memberitahu bagaimana caranya menghilangkan batuk berdahak. Bahannya cuma 3 macam, ada kecap, jeruk dan juga garam. Nah, mudah nih guys cara membuatnya. Tapi sebelumnya jangan lupa klik tombol subscribe yang ada di bawah dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya ya. Agar kalianlah orang pertama yang tahu saat saya mengupload video terbaru. Dan buat teman-teman yang bagian video ini, saya doain deh teman-teman dimudahkan rezekinya, amin Allahumma amin. Nah, sebelumnya kita potong-potong ya jeruknya, jeruknya. Kita peras air jeruknya. Kita peras air jeruk. Kemudian kita taruh juga kecapnya. Taruh kecap secukupnya. Taruh juga garam sedikit. Kemudian kita aduk rata. Ini mungkin sudah banyak yang tahu sih dengan cara ini, karena dari aku kecil juga sih pribadinya aku kalau aku batuk sering dibuat ini juga sama almarhum neneknya aku. Nah, jadi mungkin udah banyak yang tahu juga dengan ini, tapi apa salahnya juga buat kita berbagi, nge-share biar banyak yang lebih tahu lagi kan. Ini bisa kita konsumsi dua kali atau 3 kali dalam sehari. Mudah-mudahan batuk berdahaknya hilang deh, amin. Terima kasih ya semuanya udah nyaksikan video aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.